لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه اللهم صلي عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ما الله Kami tidak mempunyai ilmu apa-apa hanya saja apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga senantiasa kita menjadi orang-orang yang bertakwa yang diridai Allah Subhanahu wa taala dan majlis kita ini diberkahi Allah dan menjadi majlis yang bermanfaat bagi kita semua dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salah satu kemuliaan untuk kita semua boleh jadi orang-orang yang ikut majlis ilmu. Yang di masa ini banyak umat Islam yang menjauhkan diri dari majlis ilmu padahal majlis ilmu menjaminkan kita selamat dunia akhirat lebih menenal Allah lebih menetahui hak Allah hak Rasulnya sallallahu alaihi wa majlis ilmu harus kita kembali bangkitkan majlis ilmu di masjid-masjid, di surau-surau, di rumah-rumah, di mana saja. هذاك سمباتان كرنا ايتو يندينا ما كانوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم روضة من رياض الجنة تماندري تمانسرقة رسول الله صلى الله عليه وسلم بر اذا رايتم رياض الجنة فارتعوا قالوا يا رسول الله وما رياض الجنة قال حلق الذكر وحلق العلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بر

Dan ulama menjelaskan ada surga Allah di dunia Barang siapa yang masuk surga Allah di dunia Pasti masuk surga Allah di akhirat Apa itu surga Allah di dunia ini? Macam ilmu Majlis seperti ini Yang menagungkan lagi majlis ini Menjadi mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Karena kita men Membelajari dan membahas tentang orang yang termulia Orang yang paling agung أو ران الله إتو أدل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بربا بون حبس وقته أنطك من بلا جري سجارة دنسيرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم تدا سياسية تدا مبذر حبس كان عمر كتا سموه أنطك من بلا جري سيرة باليوم دن مالو كتا قالوا من جدي أوران أوران ينتدا من تهوي سيرة باليوم Ikut maulid Tapi nama beliau saja tidak tahu Nama beliau saja tidak tahu Akhlaknya beliau Mu'jizat-mu'jizat Cerita-cerita Dan yang lain-lain banyak Yang kita perlu belajar Menjadi sebuah bukti Kita masih cinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena orang yang mencinta Rasul Bukan hanya sebuah ucapan Atau sebuah kata yang terbukti kita cinta Rasul adalah amal kita amal salih kita jangan kita orang-orang yang istiqamah ikuti maulid tapi kalau dia di rumah tangga bersama isterinya na'udzubillah akhlaknya buruk akhlaknya tidak sopan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di hadis yang sahih Khairun nasi khairukum li ahlih. Sebaik-baik manusia yang terbaik sama keluarganya. Terutama istri. Wa ana khairukum li ahli dan kata Rasulullah dan aku yang terbaik terhadap istri. Baik akhlaknya sallallahu alaihi wasallam. Jadi manfaatnya kita belajar sirah dan sejarah nabi kita agar bertambah kita mencintai beliau, menjadi contoh baik bagi kita agar kita kembali menjadi orang-orang bukan hanya mencintai Rasulullah SAW insyaAllah mendapatkan syafaat beliau di hari kemudian jamaah sekalian sallu ala Rasulullah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebuah beristiwa yang cukup dahsyat Apakah kelahiran manusia dahsyat? Ha? Kelahiran manusia dahsyat? Tidak, biasa saja. Semua kita semua lahir juga. Tapi ini beda sama yang beda. Beda sama yang lain sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan sama ibunya Siti Aminah. Selama dia hamil membawa beliau sallallahu alaihi wasallam tidak merasakan apa-apa tidak merasa lelah, tidak merasa sakit, tidak merasa keberatan sebagaimana ibu-ibu yang merasa saat dia hamil. Dan di malam melahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibunya Siti Aminah melihat mimpi. Ada yang memberitahu akan dilahirkan orang-orang yang amat mulia. Begitu dia dilahirkan, bacalah wahai ibunya u'idhuhu bil wahid as-samad di riwayat lain u'idhuhu bil, bil billahi al-ahad as-samad min kulli sharri hasid aku berlindung melindungkan Allah atau berlindungkan orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha esa dari segala keburukan dari segala hasud ini sebuah doa untuk kita terapkan saat kita punya anak hari kelahirannya untuk meminta berlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala agar anak kita tetap selamat dan jauh dari hal-hal buruk atau dari jauh dari godaan syaitan dan jin manusia. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kata Siti Aminah. Sekarang kita kembali biar Siti Aminah saja ibunya Rasul menceritakan apa yang terjadi. Siti Aminah menceritakan saat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar cahaya yang amat besar. Sambil dari cahaya itu membentukkan gambar. Terlihat dalam isi gambar itu kota Basra kemudian Asyam. Bagian Irak dan bagian Syam. Itu tanda apa? terlihat cahaya karena di saat itu yang menguasai dua tempat itu adalah musuh Islam jadi tanda cahaya saat kelahiran Rasulullah artinya Islam akan sampai ke sana ini khabar gembira agar ibunya juga lebih tenang saat menghadapi mem memiliki anak seperti ini sallallahu alaihi wasallam dan yang lebih dahsyat lagi kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan seperti anak lain. Langsung beliau dilahirkan ke dunia ini dalam keadaan sujud. Menangkat kepalanya ke atas, menunjuk jarinya kepada langit. Wulida masruran, makhtunan, makhulan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan sudah disunat. Tidak perlu disunat. Kalau kita punya anak kan disunat kalau di hari yang ketujuh atau ada kebiasaan sambil sudah sudah masuk kelas apa sekolah baru disunat padahal sunnah Rasulullah kalau kita punya anak lelaki kalau mau dikhitan mau disunat di hari yang ketujuh ini sunnah Rasul dan terbukti sejarah medis itu lebih baik jadi dikasih nama di hari yang ketujuh dikasih nama bukan bulan yang ketujuh Bukan tahun yang ketujuh Sudah tujuh tahun Atau sudah lima belas tahun Alasannya kenapa? Oh dia masih kecil, kasihan Dan ada yang lebih kasih sayang kepada anak kita Lebih daripada Rasulullah SAW Di hari yang ketujuh Beri nama Di sunnat dan di akikah Itu sunnah Rasulullah SAW ada lebihnya kalau lelaki dan perempuan boleh dicukur dia punya rambut kepala dan ditimbang di bagian emas terus jual dia punya berapa gram dengan harga emas dengan harga itu kita berikan sedekahnya kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam cuba bayangkan jemaah sekalian Rasulullah dilahirkan ke dunia dalam keadaan sujud sujud kepalanya menuju ke atas Kemudian jarinya menuju ke atas kalimah syahadat Seolah-olah ada kalimah syahadat Seperti ada seorang jamaah meninggal dunia Isterinya bertanya sama saya Dia begitu meninggal susah berbicara Tapi jarinya diajukan seperti tahiyat Apa artinya? Saya bilang ini tanda dia ucapkan kalimah syahadat Walaupun dia tidak mampu mengucapkan dalam lidahnya Tapi dia sudah mengucapkan lewat jarinya Karena kita saat at-tahiyat Ashadu an la ilaha illallah Jadi kalau ada orang meninggal dunia Menaikan jarinya ke atas Itu tanda orang itu lagi mengucapkan kalimat syahadat Walaupun kita tidak dengar oleh telinga sendiri Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Sallu ala Rasulullah Di saat kelahiran Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Muncul di langit Bintang yang dinamakan oleh orang Yahudi bintang Namanya bintang Ahmad karena ada sifat-sifat rasul di buku At-Taurat dan Al-Injil dan orang Yahudi percaya akan muncul nabi itu tapi mereka mengharapkan nabi itu turunnya dan datangnya dari orang Yahudi sendiri bukan dari Makkah Begitu muncul bintang di langit itu mereka melihat ah, itu sudah kelahiran Nabi zaman ini sudah datang Nabi di saat itu juga di sebuah negeri orang-orang majusi memiliki sebuah api yang sudah dinyalakan tidak pernah dibadamkan selama seribu tahun ada ada sekelompok manusia yang suka menimbah api Nanti api Jadi simpan api Tidak mengenal Allah Berapa lama mertahankan api itu Tidak pernah dibadamkan Tidak pernah mati selama seribu tahun Dijaga terus Jangan mati Dinyala terus Ditambah kayu Ditambah batu Sambil biar nyala terus Begitu kelahiran Nabi Muhammad SAW tup, Langsung mati api itu Allah Maha Kuasa Termasuk kerajaan Kisra Catuhnya 14 gambar atau 14 cendela yang dicatuh di saat kelahiran Rasulullah SAW. Ditafsirkan oleh ahli ilmu di saat itu, ditafsirkan adalah kecatuhan kerajaan itu di saat itu. Ini semua tanda-tanda Islam itu akan tersebar. Mulai dari kelahiran Rasulullah SAW. Seolah-olah Allah memberikan tanda dan berita kepada seluruh manusia. Wahai manusia, telah datang yang membawa cahaya kepada Allah. Wahai manusia, telah datang yang membawa anda selamat dunia akhirat. Wahai manusia, telah datang orang-orang yang membawa dari kegelapan kepada cahaya, dari kezaliman kepada adil, dari kebohongan kepada jujur, dari khianat kepada amanat dari hancuran menjadi bersatuan itulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat berguna bermanfaat terpilih oleh Allah menjadi orang-orang bukan hanya membawa umat Islam saja membawa seluruh manusia kepada keselamatan oleh kerana itu saat kelahiran beliau sallallahu alaihi wasallam semua bersenang Kakek ni Abdul Muttalib Bama ni Rasulullah Abu Lahab Yang kita sama-sama baca Tabat yada Abi Lahab tab Senang Bas dia ada berita kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah Thuwaibah Thuwaibah seorang membantu Di rumah ni Abi Lahab Di saat Siti Aminah melahirkan Ada Thuwaibah di situ Siti Thuwaibah ini habis kelahiran Rasulullah SAW dia datang kepada Abu Lahab memberitahu ini sudah Siti Aminah melahirkan. Akhirnya Abu Lahab membebaskan perempuan itu Thuwaibah menjadi orang-orang bebas sudah mau kerja di mana saja silakan. Sakin senang dan gembira. Pertama yang mensusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ibunya sendiri Siti Amin habis kelahiran Rasulullah SAW disusui oleh ibunya yang kedua Thuaiba Thu ini pembantunya Abu Lahab baru datang yang namanya Siti Halimah jadi pertama yang menyusui Rasulullah SAW adalah ibunya sendiri yang kedua Siti Thuaibah Suwaibah itu adalah membantu di rumahnya Abu Lahab. Yang ketiga baru Siti Halimah. Ada riwayat delapan orang yang pernah mensusui Rasulullah SAW. Tapi yang, yang jelas, yang, yang tidak ada berbeda pendapat antara ulama adalah tiga itu yang saya sebutkan. Dan kebiasaan orang Arab, di saat bunyi anak baru dilahirkan, bunyi kebiasaan mereka menerimkan anak itu kepada apa namanya daerah kampungan ya macam desa atau kampung atau daerah-daerah yang jauh dari kota. Apa hikmahnya? Karena kebiasaan mereka yang dipasarkan dan dididikkan di luar kota itu lebih lebih apa namanya berguna. Pertama untuk dalam bahasa, yang kedua dari sisi makanan yang ketiga dari sisi cuaca, alam, dan yang, ke yang keempat agar dia melihat bagaimana cara kehidupan orang-orang kampung dan orang miskin. Sudah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saat selesai disusui oleh ibunya, kemudian Suwaida dibawa Ummu Aiman kepada kakeknya Rasulullah adalah Abdul Muttalib. Abdul Muttalib begitu melihat Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau sangat gembira dan bahagia dan beliau berkata ini anak pasti mem memiliki ke kekuasaan dan kemuliaan yang luar biasa. Karena dia melihat banyak tanda-tanda yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang mulia sebelum jadi nabi. Sebelum terpilih menjadi rasul sudah mendapatkan banyak kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Nanti dalam cerita kita akan mendengar bagaimana keberkahan yang dibawa oleh nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kakeknya Rasulullah Abdul Muttalib memberikan nama Muhammad. Ditanya kebiasaan di negeri Arab tidak mengenal yang namanya Muhammad. Abdu Abdul Muttalib Abdullah Abdul 'azza Abdul Ka'bah Abdul Malik ab... tapi kata nama Muhammad ini jarang ada. Orang bertanya kepada Abdul Muttalib Tujuannya apa diberikan nama Muhammad? Kata Abdul Muttalib agar dipuji oleh seluruh manusia di bumi. Itu nama Muhammad. Huwa Muhammadun wallahu mahmudun. Huwa Muhammadun wallahu mahmudun. Artinya Allah Mahmud, Allah memiliki segala sifat kesempurnaan. Segala kesempurnaan bagi Allah. Kita baca Alamin Segala puji Bagi Allah Berarti Hamda, Mahmudun, Allah Dan Nabi Muhammad Muhammad Terpilih dari nama Dalam sisi bahasa Sangat luar biasa bagus Oleh karena itu kita lihat Macam di Turki Macam di Pakistan Macam di India Dan beberapa negara Islam Saking senangnya Menagungkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau dia mau beri nama anaknya selain nama Muhammad tetap, tetap dibawa nama Muhammad. Misal dinamakan anaknya Ali, dipanggil Muhammad Ali. Dinamakan anaknya Ismail, Muhammad Ismail. Diberikan kepada anaknya nama Ibrahim, tetap panggilannya Muhammad tidak boleh lepas. Mereka mengharapkan apa? keberkahan dari nama itu. Malah seperti Imam Al-Ghazali Namanya luar biasa Muhammad Bapaknya Muhammad Kakeknya Muhammad Dan terus Muhammad lagi Jadi kalau ditanya Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali Semua Muhammad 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 Ini merupakan keberkahan Dan kembali kepada niat kita masing-masing Kembali kepada niat kita Masing-masing Tapi yakin Nama juga bisa membawa Boleh membawakan banyak keberkahan bagi kita Datang beberapa wanita Dari kampung Bani Sa'ad Ada yang bilang batasan di kota At-Taif Kebiasaan kalau ada satu masa Banyak kelahiran di Makkah Datang wanita-wanita orang kampung Orang desa Di luar kota Datang kemari ke Makkah untuk apa mencari anak-anak yang perlu disesui? Semua datang kemari. Masing-masing dari wanita itu di antaranya Halimah tu Sa'diyah, Sa Siti Halimah. Semua bawa. Ada yang mendapatkan anak masing-masing. Tapi setiap orang ditawarkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang mau. Kenapa tidak ada yang mau ambil? karena anak yatim. Dan semua orang yang datang, dia mengharapkan bapaknya memberikan rizki ya, uan, uan ya. Kalau orang di masa itu, kalau saat disesui kan, kan dapat ungkus ya, ungkus bayar berapa sekian. Tapi kalau bapaknya meninggal ya, siapa yang mau bayar? Jadi tangkapan mereka yang yang namanya orang lelaki itu yang membawa nafkahnya itu yang punya uang tapi kalau bapaknya tidak ada siapa yang mau bayar Akhirnya orang malas. Oh, nak jalan-jalan. Siti Halimah sendiri, begitu melihat kondisi Rasulullah SAW, dia tidak tahu dia ini Rasul. Dia tidak tahu ini yang, akan memberikan keberkahan. Dia belum tahu. Terus dia kembali. Naya Unta. Kalau di dalam sejarah, namanya Atan. At Untanya ini namanya Atan. At masih ingat cerita kemarin Saya kan kebiasaan di negeri Arab dulu Setiap binatang diberi nama kan Gajah itu namanya Mahmud Ini juga Unta unta yang sudah tua Dinamakan Atan At Kedatangan Halimah naik unta Dari kampungnya ke kota Makkah itu Bari lambat dia jalan Sambil orang-orang yang berikutnya Eh kok lama-lama tak -lama jalan-jalan ini kita sudah mau nyampe ini. Kok? Oh, sabar, sabar, sebentar. Ini dah tahu sudah tua ini unta ini. Dah, bisa, dah boleh jalan. Sebentar, perlahan-lahan. Dan kata Siti Halima di masa itu termasuk salah satu musim yang paling kering. Faham paling kering? Artinya sudah lama tidak ada hujan, tidak ada hasil sawah tanam-tanaman. Malah unta itu yang terkenal banyak susunya sudah di masa tidak ada susah. Kita mau makan dan minum susah. Dan dia beliau sendiri Siti Halima membawa anak namanya Al Harith. Ada anak masih dalam masih kecil, masih anak bayi. Dia juga nanis terus karena tidak pernah bisa kenyang dari minum susu. Karena susu ibunya sudah kering juga, tidak tidak boleh dapat. Karena jalan makan, miskin, susah. Terus berjalan Akhirnya Siti Halima berkata kepada suaminya keadaan kita sudah seperti ini dan semua orang kampung saya masing-masing sudah dapat anak cuma tinggal satu itu namanya Muhammad anak yatim ya kita ambil saja badak kita pulang tak bawa siapa-siapa udah mobilan apa tidak ada jalan lain badak saya pulang orang-orang lihat ini tak bawa apa-apa saya malu ya udah bawa lah, kata suaminya bawa aja Bada pulang kosong Lebih baik bawa Terus datang bawa Nabi Muhammad Biarkan Siti Halimah menceritakan Biarkan Siti Halimah menceritakan Apa yang dia dapat Sesudah membawa orang-orang yang terisi berkah yang luar biasa Kata Siti Halimah Begitu kita menggendong anak itu Langsung dia langsung apa minum dari susu Siti Halimah. Yang sebelumnya kata Siti Halimah saja sendiri saya masih belum boleh mendapatkan banyak susu untuk anak saya sendiri. Tapi begitu gendong anaknya, masya Allah sudah terisi dia punya badan, masya Allah. Ini berkah Rasulullah SAW minum susunya sambil habis Kemudian Al-Harith Yang sebelumnya nanis saja Tidak mendapatkan enak tidur Kerana lapar terus Begitu dia bersama Nabi Muhammad SAW Sudah bisa boleh kenyang Kemudian enak tidur Kata Siti Halimah kepada suaminya Oh anak saya juga ikut tidur Subhanallah Ada berita baru Tapi mereka belum tahu Belum tahu di situ ada tanan Allah Ada kekuasaannya Allah kerana mereka membawa seorang yang amat mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi selanjutnya dalam perjalanan mereka sambil pulang kampung dan banyak keberkahan yang didapat oleh mereka dan banyak rahasia-rahsia sejak kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sebelum menjadi nabi yang insyaallah kita akan sama-sama mendalami dan mempelajari dalam pertemuan yang akan datang. Semoga bermanfaat bagi kita semua Dan semoga insya Allah Sebagaimana kita sama-sama berkumpul di majlis ini Mudah-mudahan kita sama-sama jumpa lagi di surga Allah Bersama Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Inna Allah wa malaikatau yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alaihi wasallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik Ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam والحمد لله رب العالمين